السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen hutbede ben şunu beyan ettiydim. Ramazan ve orucun gayesi Yüce Allah-u Teala'nın buyurduğu kalplerde takva yaratmaktır. Ve bununla alakalı olarak ben vaad edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ın bazı iktibaslarını okuduydum. Bunu elde etmek için ne yollar vardır ve nasıl biz bunları benimsemeliyiz diye izah etmiştim. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam bu konuyu bizim kalplerimize yerleştirmek için değişik yerlerde onun daha detaylarını dahi da beyan etmiştir ki bizim kalplerimize onun önemi iyice girmiş olsun ve bizim her amelimiz ve ahlak vasıflarımızdan o belli olsun. Çünkü eğer takva yoksa hiçbir şekilde bir hayır ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna olsun olamaz. Gelip geçici hayırlar her insan gelip geçici bir coşku ve sebepten dolayı yapar. Fakat devamlı olarak hayır yapmak gerçek takva olunca nasip olur insana. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam bu konuyu beyan ederek yani insanın muttaki olması için yalnız bu kadar yeterli değil ki ibadet eden olsun yahut yalnız kul hakkını veren olsun. Bunu beyan ederek dedi ki muttaki odur ki ahlak vasfı dahi yüce olsun. Bunu beyan etmiştir Mesih Muhammed Aleyhisselam. O kendi ahlak vasıflarıyla diğerler üzerinde kendi hayırını ve takvanın etkisini yapsın diğer insanlar üzerine. Bir seferinde Mesih Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki ahlak vasfı insanın salih oluşunun bir alametidir. Bunu beyan ederek bir müminin hayatının gayesi şu olmalı ki İslamiyet'in talimatının güzelliği ebedi olarak belli edilsin. Ve bu o zaman mümkündür ki ne zaman takva üzerinde yürüyerek güzel ahlaklar gösterilsin.
तकवा के बहुत से अज्जा हैं। Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki takvanın birçok cüz'ü vardır. Ücub, kendini beğenmeşlik, kötü ahlaktan uzaklaşmak dahi takvadır. Her kim güzel ahlaklarını gösterirse düşmanları dahi onun dostu oluverirler. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. İdfa billeti hiyye ahsan. Buyurdu ki kötülüklerden uzak durmak takvadır. Güzel ahlak vasıflar göstermek takvadır. Düşman dahi bununla dost oluverir. Diyor ki düşünün hidayetine hangi talimat ileri sürer. Bu hidayette Allah-u Teala menşei şudur ki eğer muhalif küfür dahi ederse onun cevabı küfür ile verilmemeli. Onun üzerine sabır edilmeli. Bunun neticesi şu olacaktır ki muhalif sizin üstünlüğünüzü kabul ederek bizzat utanacak ve bu ceza öteki cezadan daha kuvvetlidir ki intikam olarak siz ona vereceğiniz cezadan daha güzel olacaktır. Adamın birisi insanı öldürebilir. Fakat insanlığın iktizası ve takva bunu istemez. Güzel ahlak vasfı öyle bir cevherdir ki her insan üzerinde onun etkisi olur. En eziyet verici insan, en düşman insandan dahi ondan etkilenir. Birisi ne güzel söylemiştir Farsçada. Lütfkun lütf ke begane şevad halka begoş. İyilik yap ki senin düşmanların dahi senin dostların olabilsinler. İşte bu usulü bir sözdür. Onu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Her amelimizi takvaya tabi kılarak güzel ahlak vasıfları gösterelim. Daha güzel bir şekilde bunu yan ederek ahlaktan ne murattır? Ve onun gayesi ne olmalı? Ve önümüzde bu ahlakın örneği nedir? Bunu beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki ilk olarak ahlak vasıfları insanı insan yapan ahlak vasıfları insan bundan yalnız kolay iyi zannetmesin ki diğer insanlar karşı insan yumuşak olsun. Hayır. Hulk ve ahlak iki manadır. Birbirine benzer manada kullanılır. Halk zahiri yaratılış demektir. Mesela kulak vesaire hepsi yaratılıştır ve hulk bateni olarak yaratılıştır. Aynı şekilde iç kuvvetler ki insan ve gayri insan arasında fark yaratıyorlar. Onların hepsi hulktur. Öyle ki akıl, fikir hepsi bütün kuvvetler hulk vasfına kapsamındadır. Hulktan murad bir insan kendi insanlığını düzeltir. Eğer insanların farizaları olmazsa farz etmek lazım olacak ki eğer insanların görevleri insanı vermiyorsa yahut onlar beyan edilmemişse o zaman farz etmek lazım olacak, bakmak lazım olacaktır ki bu insan erkek midir, eşek midir, nedir? Hulk arasında fark olursa eğer hulk güzel değilse, fark yoksa insan yaratmak için o zaman güzel vasıflar gereklidir. Eğer onlarda fark olursa o zaman zahiri şekil vaki kalır. Ve asıl insanlık içinden çıkmış olur, kaybolur. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselam mesela akıl yoksa insan mecnun olur. Zahiri suretten insan olarak adlandırılır.
bir insan deli olursa yine insan olarak adlandırılır. Fakat onun aklı tamamen yok olur. Çünkü insanlarda akıl olur. Fakat deli ondan boş olur. Demek ki ahlaktan murat Allah-u Teala'nın rızasını aramak. Ve o nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ameli hayatında mücessem olarak biz onu görüyoruz. Ahlak onlardır ki Allah-u Teala onları sever. Ve Allah-u Teala ne sever? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatında gördüğümüzünü Allah-u Teala ister. Her yönden. Allah-u Teala'nın rızasını aramanın usulüdür. Bizim gayemiz bu olmalı. Allah-u Teala'nın rızasını arayalım. Onun için gereklidir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatına göre kendi hayatımızı yapmaya çalışalım. Bu ahlak bir temel şeklindedir. Eğer onlar mütezelzel olursa bina yapılamaz üzerine. Ahlak bir kerpiç üzerine ikinci kerpik yapmaktır. Eğer birisi eğri olursa bütün duvar eğri kalır. Birisi ne güzel söylemiştir. Birinci parçada birinci tuğla eğri konulursa onun üzerine kurulan bütün duvar gökyüzüne kadar eğri gidecektir. Sonra diyor ki bunları dikkatli bir şekilde dinlemeliyiz. İnsanların çoğunu ben gördüm. Dikkatle ben okudum. Bazı kimseler elleri açık olurlar. İnsanlara verirler. Fakat öfkeli olurlar aynı anda. Hemen öfkelenirler. Bazı kimseler halim olurlar. Fakat cimri olurlar. Bazı kimseler öfke anında insanı çok döverler. Fakat tevazu olmaz onlarda. Bazı kimseleri biz gördük. Tevazu vardır çok. Fakat asla cesaret yoktur. Ya öfke olurlar yahut da kibar olmazlar. Kibar olurlarsa cesaret gerekliyse o cesaret olmaz onlarda. Dedi ki sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakları hakkında diyor ki Yüce Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şanı hakkında dedi ki inneke la ala hulukin azim ve hayatının her sahasında güzel ahlak vasfının öyle örneklerini gösterdi ki örnektir ve bunun üzerine her insan kendi gücüne göre her mümin onları benimsemelidir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında buyurdu ki bir zaman vardır ki kendisi fasahat ile bir taifeyi resim olarak hayran bırakırdı. O kadar güzel konuşurdu ki bütün mecma toplum ondan etkilenirdi. Bir zaman geliyor ki kılıç ve kılıç anında cesaret gösterir. El açıklı olursa dağ gibi altın dahi bağışlar. Hilm konusunda şanını gösterir. Vacibul katıl yani öldürülmesi gerekli olanı affeder. Kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en güzel örneğidir. Benzersiz ki Allah Teala onu bize göstermiştir. Diyor ki bunun örneği çok yüce bir ağaç gibidir. Onun gölgesinde oturarak insan onun her cüzünden kendi ihtiyaçlarını giderebilir. Onun meyvesi, onun çiçeği, onun kabuğu, onun yaprakları, kısacası her şey faydalıdır. Sonra diyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında kendi ahlakları hakkında savaşta en cesur olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bulunan en cesur sayılırdı. Çünkü kendisi en tehlikeli yerde olurdu. Subhanallah ne güzel şandır. Bir zaman geliyor ki
kendisi yanında o kadar fazla keçiler vardı ki belki Kisra ve Kayser yanında belki o kadar keçi yoktu. Adamın birisine hepsini verdi. Şimdi elinde bir şey olmasaydı ne verirdi? Ahlak vasfı o kadar güzeldir. Sonra başka bir renk vardır. Hükümet rengi olmasaydı nasıl ispat olunurdu ki öldürülmesi gerekli olan kafirleri affetti. İntikam öc alabilmesine rağmen affetti. Gücü vardı. Fakat buna rağmen affetti. Ashab-ı kiram ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslüman kadınlara çok eziyet verdiler, sıkıntı verdiydiler. Onlar kendisinin önüne gelince dedi ki La tesriba aleykümül yevm. Ben bugün sizi affettim. Ceza yoktu sizin için. Eğer öyle bir ceza böyle bir durum olmasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar güzel vasıfları nasıl belli olurdu? Ahlak vasıfları. Öyle bir vasıf, ahlak söyleyin ki kendisinde olmasın. Sonra en olarak, kamil olarak bulunmasın kendisinin zatında. Yok. Öyle kamil örneklerdir bunlar ki bunlar hakkında Yüce Allah buyurdu. Bu Resul'ün örneğine siz de kendi gücünüze göre, yeteneklerinize göre tabi olun. Bu örneğe tabi olmak için çaba sarf etmeniz gerekli olacak. Bir çaba sarf etmeniz lazım. Yalnız demek biz nasıl yürüyebiliriz, nasıl benimseyebiliriz yeterli değil. Bu Allah-u Teala'nın Resulünün örneğidir. O en güzeldir. Allah Teala dedi ki siz buna mutlaka tabi olmalısınız. Yüce Allah bunu benimsemek emri vermiştir. Onun için çaba ve mücahede gereklidir. Bu konuda beyan ederek diyor ki bir insan mücahede yapmadıkça, dua yapmazsa karanlık ortaya çıkmış olan kalbinde o uzaklaşamaz. Kalbindeki karanlık uzaklaşamaz. Mücadele etmedikçe, dua etmedikçe onunla birlikte çaba ve dua her ikisi gereklidir. Allah-u Teala buyurmuştur. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Yani Yüce Allah her çeşit afet ve bela insana, kavme gelen belayı uzaklaştırmaz. Kavm kendisi onu uzaklaştırmaya çalışmadıkça, himmet etmedikçe, cesaret göstermedikçe o zaman nasıl değişiklik olsun? Diyor ki bu Allah-u Teala'nın değişmez bir sünnetidir. Dedi ki وَلَنْ تَجَدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْد۪يلًا. Kısacası bizim cemaatimiz olsun yahut kim olursa olsun ahlaklarını değiştiremez. Mücahede ve dua yapmadıkça yoksa mümkün değil. Sonra Hz. Mesih Maud Aleyhisselam şunu beyan ederek ki insanın ahlak ne kadar düşük olursa olsun eğer ıslah etmek isterse ıslah edebilir. Bunu beyan ederek daha önce de buyurduğu gibi dedi ki bunun için mücahede gereklidir. Bu konuda hakimlerin teorilerini dahi ileri sürmüştür ve bir örnek ileri sürmüştür. Diyor ki hükümaların iki mezhebi vardır. Birisi derler ki insan ahlak vasıflarını değiştirebilir. Ötekiler vardır ki hayır gücü yetmez değiştirmeye. Asıl şudur ki tembellik olmazsa ve insan ellerini ayağını harekete geçirirse değişiklik yapabilir. Tembel olmayın. Mücadele edin. Ahlaklarınız düzelebilir. Dedi ki ben bu konuda bir hikayeti hatırlıyorum. O da şudur. Derler ki Yunanlıların
bir hakimi vardı Eflatun, ona bir adamın birisi geldi ve kapısında haber verdi. Eflatun'un kaidesi vardı. Gelenin yüzünü öğrenmedikçe onun içeri girmesine izin vermezdi. Onun yüzü zahiri şekli nasıldır onu öğreniyordu önce. Yoksa içeri girmesine izin vermezdi. Ve tahmin ile bilirdi ki nasıldır bu adam. Gelen zat. Tahmin ederdi bununla. Ne gibi bir insandır. Hizmetçi onun çehresini beyan etti. Dedi ki ona söyleyin. Sende kötü ahlaklar çok fazladır. Ben seninle görüşmek istemiyorum. O adam kötü ahlak vasıflarına sahipsin. Ben seninle görüşmek istemiyorum. O da Eflatun'un bu cevabını dinleyince hizmetçiye dedi ki sen ona söyle. Sizin buyurduğunuz doğrudur. Fakat ben kendi kötü adaletini yok ederek ıslah ettim. Hepsini bitirdim. Kötü ahlak vasıfları. Bunun üzerine Eflatun dedi ki bu mümkündür. Onu içeri aldı ve onurlu bir şekilde onunla görüştü. Diyor ki hekimlerin düşüncesi mesela derler ki ahlak vasıflarının değiştirilmesi mümkün değil diyorlar, yanlıştır. Biz görüyoruz ki bazı hizmetçiler, görevliler rüşvet alıyorlar. Yöneticiler onlar tövbe ettikçe birisi onlara dağ dahi verirse altından ona bakmazlar. Sonra ahlakların iyiliği konusunda bir örnek ileri sürüyor ve diyor ki insan üzerinde nasıl fil halk zamanı gelir. Yani onun yaratılışında bir zaaf olur. Zahiri olarak bedeni zayıflar. Ona yaşlılık derler. İhtiyarlık. O zaman gözler iş yapmaya terk eder. Kulaklar dinlemez. Duymazlar. Onun bütün üzvü kendi işini terk etmeye başlar. Muattal gibi olur. Bırakılmış gibi olur. Aynı şekilde unutmayınız. Yaşlılık iki çeşit olur. İhtiyarlık iki çeşit olur. Tabi ve gayri tabi. Tabi odur ki daha önce zikredildiği gibi zahiri ihtiyarlıktır ve gayri tabi odur ki insan kendi hastalıklara bakmasın. Onlar insanı zayıflatarak zamandan önce onu zayıflatacak. Onu ihtiyarlatacak eğer dikkat etmezseniz. Mesela bedensiz nizamda bir şu yol vardır. Eğer insan tedavi etmezse zayıflar. Bu bedensel nizamda bir yol vardır. İki yol. Birisi tabi yaşlılık var. Yaşıyla birlikte ihtiyarlık gelir. Fakat birisi gayri tabidir. İnsan üzerine gelir, zaaf olur. Ki insan dikkatsizlikten dolayı olur bunlar. İnsanın dikkatsizliği söz konusu olur. Aynı şekilde içte ve manevi nizamda da vardır. Bu zahiri nizamda nasıl iki çeşit ihtiyarlık vardır, manevi nizamda da aynı iki çeşit ihtiyarlık vardır. Birisi kendi güzel ahlak vasıflarını değiştirmeye kalkışmazsa, kötü ahlaklarını değiştirmezse, güzel ahlak ile çaba sarf etmezse onun ahlak vasfı tamamen düşer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğu ve Kur'an-ı Kerim'in talimatından açık olarak bu beyan edilmiştir ki her hastalığın tedavisi vardır. Fakat eğer tembel daha üstünü çıkarsa insanda o zaman ölümden sonra başka neyi bekler? Eğer bir niyaz olarak insan hayat geçirirse, nasıl bir hayat ihtiyar geçiyorsa o zaman nasıl korunabilir? Onun için bugünlerde tembellikliği uzaklaştırmak için Yüce Allah bize malzeme vermiştir. Ahlakının iyiliğine her insan dikkat etmeli
ve öteki zaafları ve günahlardan dahi uzak durmaya çalışmalı. Eğer dikkat etmezsek bu çaba ortam olmasına rağmen Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi o zaman ihtiyarlık vasfına girecektir insan. Ve onda hayatın ölümü sonudur. Allah-u Teala'nın önünde takva olmadan insan Allah-u Teala'nın huzuruna gidecek. Ahlak vasıflarını elde etmek için tövbeye dikkatimizi çekerek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki tövbe aslında güzel ahlak vasıfları için pek yetkilidir. Güzel ahlakları elde etmek istiyorsanız tövbe ile elde edebilirsiniz. Yalnız tövbe günahlardan af dilemek değil. Eğer güzel ahlak vasıflarını elde etmek istiyorsanız onun için dahi tövbe gereklidir. Ve dedi ki insanı kamil yapar bunlar. Her kim kendi kötü ahlaklarını değiştirmek isterse onun için gereklidir ki tam kalple, iyi niyetle tövbe etsin. Bunu da unutmamalıyız. Tövbenin 3 şartı vardır. Onları tamamlanmadan tövbe-i nasuh dediğimiz elde edilemez. Bu her 3 şarttan birinci şart, Arapçada buna ikrah derler. Yani fasıd düşünceler yok edilsin. Reddiye kötü ahlakları yaratan adetler, alışkanlıklar vardır. Beyhude düşünceler vardır. Kötü ahlaklar vardır. Onları yok etmek için gereklidir ki onları uzaklaştıralım. Birinci şart budur. Asıl şudur ki Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor. Birinci şart nasıldır? Düşüncelerin büyük etkisi olur. Nasıl uzaklaştıracağız? Onun detaylarını beyan ediyor. İnsan bir şey düşündüğü zaman insanın tabiat üzerinde onun büyük etkisi olur. Çünkü amelle girmeden önce her fiil bir düşünce şeklinde olur. Herhangi bir işi yapmak için amele gelen her bir düşünceden önce yalnız bir düşünce olur. Onun için tövbe için birinci şart şudur ki fasık düşünceleri terk edelim. Mesela bir insan bir kadın ile kötü bir ilişkisi varsa tövbe etmek için birinci şart şudur ki onun şeklini çirkin desin ve onun bütün kötü şarkılarını zihninde tutsun. Çünkü demin söylediğim gibi düşüncelerin etkisi çok kuvvetlidir ve ben Sufilerin zikrini okudum tezkerelerinde, kitaplarında. Onlar düşünceyi o kadar ulaştırdılar ki insanı domuz yahut maymun gibi gördüler. Kısacası budur ki her nasıl bir insan düşünürse onun ahlak vasıfları da aynı şekilde olur. Onun için bazı düşünceler kötü ahlak vasıfları sebep olurlarsa onları yok etsin. Birinci şart şusun düşünce olarak. İkinci şart nadim olmaktır. Utanmak. Utancı zannetmek. Her insanın vicdanının bir gücü vardır. Her kötülüğü üzerine kendisine haber verir. Fakat bedbaht insan onu terk eder. Onu işe koymaz. Allah Teala içine bir yetki koymuştur. Günah ve kötülüğü yapmak üzerinde utanç göstersin ve zannetsin ki bu lezzetler gelip geçici ve birkaç günlüktür. Birkaç günlüktür, gelip geçici. Sonra düşünsün. Her seferinde bu lezzet azalmaya devam eder. Öyle ki yaşlılık anında güçler artık zayıf olur. Sonunda bütün bu dünyadaki lezzetleri terk etmesi lazım olacak. Demek ki bu hayatta dahi bunlar terk edilecektir, bu lezzetler. O zaman bunları yapmakta neyi elde edecektir? Çok şanslıdır o. Öyle bir insan ki tövbeye dönsün ve ilk olarak kötü düşünceleri yok etsin.
नजासत और नापाकी निकल जावे तो फिर नादिम हो bu necaset ve bu pislik çıkarsa o zaman nadim olsun, utansın ve yaptığı üzerine utansın. Üçüncü şart azimdir. पक्का इरादा कर ले Gelecek için कि फिर उन बुराइयों की तरफ azim etmek, kuvvetli irade belirlemek. मत करेगा Yani ben tekrar geri dönmeyeceğim bu kötülüklere. Bunun üzerinde durduğu zaman Allah-u Teala ona gerçek tövbeyi nasip edecektir. Öyle ki अखलाक o kötülükler artık o uzaklaşarak güzel ahlak ve güzel fiillere dönüşecek. फरमाया कि इस पर कुव्वत और ताकत बख्शना अल्लाह ताला का काम Dedi ki bunun üzerine güç vermek Allah-u Teala'nın görevidir. Bunları bütün güçlerin sahibi odur. O dedi ki innel kuvvete lillahi cemiya. Bütün güçler Allah-u Teala'nındır. Ve insan zayıftır. कमजोर हस्ती है खुलिकल इंसानो ज़ईफ़ा Yani zayıf bir yaratılıştır. Hulikal insanu zayıfa. Bunun gerçeğidir. Onun için Allah Teala'dan kuvvet almak için कामिल कर yukarıda beyan edilmiş olan 3 şart kamil ederek insan tembelliği terk etsin मांगे ve tam olarak müstahid olsun ve Allah-u Teala'ya dua etsin. Allah-u Teala güzel ahlaklarını değiştirecektir. इन बुरे अखलाक छोड़ने के लिए Sonra जो कोशिश करना है और जो छोड़ता है bu kötü ahlakları terk etmek için çaba sarf etmek var ya, बहादुर से मिसाल देते हुए आप फरमाते हैं कि हमारी जमात में onun örneğini vererek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki bizim cemaatimizde kuvvetli ve pehlivanlar gerekli değil. मतलूब हैं ऐसी ताकत रखने वाले लोग चाहिए Öyle kuvvetler gereklidirler ki, öyle güçler sahip olan bize gereklidir ki ahlak vasıflar için çaba sarf edenler olsunlar. Bu bir gerçekdir ki kuvvetli değil, dağı yerinden yürüten, बहादुर वो है biz ona güçlü diyemeyiz. Asıl cesur odur ki बस या ahlak vasıflarını değiştirebilsin. Onun için unutmayınız ki bütün cesaret ve kuvvet ahlakları değiştirmek için çaba sarf ettin ki asıl cesaret budur. Sonra आप फरमाते हैं कि अखलाकी हालत एक ऐसी करामत है diyor ki जिस पर कोई उंगली नहीं ahlaki durum öyle bir keramettir जाए ki hiçbir insan onun üzerine itiraz edemez ve bu sebepten dolayı bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem अखलाक ही का दिया en büyük जैसे फरमाया mucizesi, ahlak mucizesi verildi kendisine. Dedi ki innaka la ala hulukin azim. कि हर एक किस्म के ख्वारिक Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in her bakımdan mucizeleri से बजाय खुद बड़े हुए हैं bütün peygamberlerin mucizelerinden kendi zatında daha üstündür. Fakat kendi ahlak vasıflarının mucizesi birinci derecededir. Onun örneği dünyanın tarihinde bulunmaz ve ileri süremeyecektir hiçbir zaman. Diyor ki ben düşünüyorum her insan आदात ज़मीन kendi kötü ahlaklarını terk ederek, साइल हसना को लेता है kötü adetlerini terk ederek güzel ahlaklarını benimserse onun için करामत मसलन अगर बहुत ही सख्त keramet olan da odur. Mesela और गुस्सेवर इन आदात eğer mizacı çok sert ise, öfkeli ise bu kötü adetleri terk ederse ve hilm ve affı benimserse और हसद की बजाय bu onu terk ederek el açıklığı yerine dert ortağı olmayı elde eder. Bu bir keramet olur kendisi için. छोड़कर सखावत Yahut affı benimser, हमदर्दी हासिल bunları bırakır ve el açıklığı yerine dert ortağı olur insanlarla. Bu bir şüphesiz bir keramettir ve öyle şekilde kendi metini yapmak yerine insan kibar olur, alçak gönüllü olur. Bu alçak gönüllülük bir keramettir. Onun için aranızdan kimdir ki istemesin ki kerametli olsun? Ben biliyorum her insan aynısını isteyecektir. O zaman इंसान bu canlı bir keramettir. İnsan ahlak vasıflarını düzeltsin. Çünkü bu öyle bir keramettir ki onun etkisi asla zahil olmaz. मोमिन को चाहिए Onun faydası uzağa kadar gider. कि खल्क और Mümin için gereklidir ki halk ve yaratan önünde keramet sahibi olsun.
hem mahlukat önünde hem de yaratan önünde kendi zatında temiz değişiklik yaratarak, kibarlık yaratarak, bencilliğini terk ederek kibar olsun, alçak gönüllü olsun, el açıklı olsun, dert ortağı olsun. Bunları benimsesin ve kötülükleri terk etsin. Bu Allah-u Teala mahlukatı yanında ve Allah-u Teala'nın yanında dahi bir keramettir bu. Diyor ki birçok ayyaş öyle görülmüştür ki olağanüstü bir mucizeye inanmadılar. Fakat güzel ahlak vasıfları yönünde dahi onlar başlarını eğdiler. Ve başka bir yol bulamadılar. Diyor ki birçok insanın hayatlarını göreceksiniz. Onlar ahlak vasıflarını görerek hakkı dinini kabul ettiler. Bir mecliste beyan ettiydi. Mesih Maud Aleyhisselam o mecliste bu beyan ediyordu Mesih Maud Aleyhisselam. Bazı sihirler fakirane elbiseyle geldiler. Ayyaş idiler. Onlar o meclise geldiler. Onlar gelerek yazıyor ki öyle pis kelimeler söylediler ki o cennet meclisini bozdular, rengini. Rahatsızlık olurdu. Fakat bizim İmam Aleyhisselam fiili örneğiyle bu ahlak kerametini beyan ettiği, kerameti gösterdi. Onların dinleyenler üzerinde o kadar etkisi oldu ki onlardan birçok yüksek sesle bağırarak ağladılar. Sonra polis geldi ve onları yakaladı ve onları dövdü ve onların sarhoşluğu yok oldu böylece. Sonra iman etmenin değişik şekillerini beyan ederek diyor ki fasık, peygamberlerin önünde olan fasıklar, özellikle bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde bulunan düşmanların iman etmeleri mucizelere bağlı değildi. Mucizeler ve havarikler onlara teselli vermiyordu. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üstün ahlak vasıflarını görerek iman ettiler. Ahlaki mucizeler iş yapabilir ki iktidari mucizeler onu yapamaz. Şimdi al-istikamet o fevkel keramenin anlamı budur. Ve tecrübe ederek bakınız. İstikamet nasıl olağanüstü şeyler gösterir. Bu çağda insan eğer görürse ki filan insanın ahlakları güzel ise ona hemen insan eğilir. Bu gizli değil. Dedi ki güzel ahlak vasıflarının etkisi insanlar üzerinde olur. Onlar birçok mucize görerek dahi teselli bulamadılar. Asıl şudur, diyor ki bazı kimseler zahiri mucizeleri görerek iman ederler. Bazı kimseler marifetleri hakiki görerek iman ederler. Fakat insanların çoğunun tesellisi ahlak vasıfları ve iltifat olur. Birçok kimse bugünlerde dahi Ahmediye cemaatine girerler. Şu yahut bu Ahmedi'nin ahlakından etkilenerek yahut cemaatin ahlak vasıflarından etkilenerek cemaate girerler. Onun için her Ahmedi'nin bunun üzerinde düşünmesi lazım. Benim ahlakım yalnız dini bir görevdir ve diğerleri ıslah yoludur. Her Ahmedi kendi ahlak vasıflarını bakmalılarına. İmanın yolu nedir? Onu beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki Yüce Allah'tan ıslah dilemek ve gücünü sarf etmek imanın yolu da budur. Ne kadar güç varsa onu sarf etmek ve Allah-u Teala'ya dua etmek ıslah için. İmanı elde etmenin yolu da budur. Diyor ki hadis-i şerifte vardır. Her kim yakin ile dua için elini kaldırırsa Allah-u Teala onun duasını reddetmez. Onun için Allah-u Teala'dan dileyiniz ve yakin ve iyi niyetle dileyiniz. Benim nasihatim tekrar şudur. Güzel ahlak vasıfları göstermek, keramet göstermek demektir. Eğer birisi derse ki ben kerametli olmak istemiyorum, o unutmasın ki şeytan onu aldatıyordur.
Kerametten bencillik murad değildir. Kerametten insanları İslamiyet'in doğruluğu ve gerçeği onlar anlarlar ve hidayete erişirler. Ben tekrar size söylüyorum, bencillik keramete ahlak kerametin kapsamında değil. Bu şeytani bir vesvesedir. Milyonlarca Müslüman yeryüzünde değişik yerlerde bulunuyorlar. Bunlar kılıçla zorla mı Müslüman oldular? Hayır. Bu tamamen yanlıştır. Bunlar İslamiyet'in kerameti etkidir ki onları çekmiştir. Diyor ki kerametler bir çeşit olur. Onlar arasında ahlak kerameti dahi vardır. Her sahada başarılıdır bu. Onlar Müslüman oldular. Yalnız sadıkların kerametini gördüler ve ondan etkilendiler. Onlar İslamiyet'in yücelik verdiler. Kılıca bakmadılar. Diyor ki birçok araştırmacı İngilizler bunu kabul ettiler ki İslamiyet'in ruhu o kadar kuvvetlidir ki yabancı kuvvetleri çekmeye müktedirdir. Sonra şunu beyan ederek ahlaklar dahi rızık gibidir ve onları Allah-u Teala'nın rızkı gibidir ve bu da takvanın ameli bir cüz'udur, parçasıdır. Onu beyan ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki genel insanlar rızıktan muradı yiyecek ve içecek alırlar. Bu doğru değil. O rızık değil yalnız. Allah-u Teala'nın verdiği bütün güçler rızıktır. Bilgi, fenler ve marifet insana nasip olur. Bedensel olarak mal bolluğu hepsi rızıktır. Rızkın kapsamındadır. Yetenekleri, ahlak vasıfları, malı hepsi. Dedik rızıkta hükümet dahi onun kapsamındadır ve güzel ahlak vasıfları dahi rızkının kapsamındadır. Burada Allah-u Teala der ki biz size her ne verdiyseniz ondan harcarlar. Yani yemekten et, bilgiden bilgi ve ahlaktan ahlak hepsini harcarlar. Bilgi vermek zahirdir. Unutmayınız. İnsan cimri değil ki malından başkasına bir şey vermeyen cimri değil. Aksine o da cimridir ki Allah-u Teala ona bilgi vermiş oluyor ve o diğer insanlara öğretmez. Cimriliklerin birçok örneği vardır. Her şu yahut bu şekilde kendi yetenekleri yahut malını gizlerse o cimridir. Dedi ki yalnız bu düşünceyle bir insana bilgi vermemek ki eğer o öğrenirse biz değersiz kalacağız yahut bizim gelirimiz azalacak, bu da bir şirktir. Bu durumda o bilgiyi yaratan zanneder. Aynı şekilde her kim ahlak vasıflarını işe koymazsa o da cimridir. Ahlak vermek şudur ki güzel ahlak vasıfları Allah-u Teala kendi lütfuyla insana vermiştir. Mahlukat ile o ahlak ile karşılaşsın. İnsana vermiştir Allah-u Teala bu ahlakları. Önce onları elde etsin ve daha sonra insanların önünde onları belli etsin. Bu Allah-u Teala verdiği rızkı vermektir. O insanlar onun örneğini görerek kendileri dahi ahlak yaratmaya çalışırlar. İnsan ahlak vasıflarını gösterirlerse onlar dahi ahlak sahibi olmaya çalışacaklar. Ahlaktan murad yalnız şu değil ki dil yumuşaklığı olsun, cesaret, mürüvvet ne kadar varsa hepsi ahlak kuvvetleridir. Onları yerinde kullanmak onları ahlaki duruma getirir. Kendi cemaat üyelerine güzel vasıflarına ve değişiklik yaratmaya nasihat ederek diyor ki her kim kendi komşusuna kendi ahlak vasıflarını gösterir. Önce neydi ve şimdi ne oldu? Sanki bir kerameti gösteriyor gibidir. Onun etkisi çok güzel olur komşusu üzerinde. Bizim cemaatimize itiraz ederler ki biz bilmiyoruz ki ne ilerleme oldu. Ve töhmet ederler ki biz
öfkeliyiz. Onlar için utanç verici değil ki insan güzel düşünerek bu cemaate girdi. Nasıl bir küçük bir evlat babasının iyiliğini gösterir. Aynı şekilde biat eden oğul yerinde olur. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ezvaclarına Ümmehatul Müminin denilmiştir. Müminlerin anneleri. Ve dedi ki müminlerin babası Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Baba zahiri hayatın babası olur fakat manevi baba göğe kadar götürür. Asıl merkeze yol gösterir. Siz istiyorsunuz ki bir oğul babasının adını kötüye çıkarsın. Şudur budur sizde kötülükler vardır diyorlar. Demek ki siz cemaatinin adını kötüye çıkarıyorsunuz. Ve hiçbir oğlan babasının adını kötüye çıkarmak istemez. Bir kahveye gitsin, kumar oynasın, içki içsin ya da öyle kötü ahlak göstersin ki babasının adını kötüye çıkaran olsunlar. Ben biliyorum hiçbir insan öyle olamaz. Bu işi seven sevsin. Fakat oğlan öyle yaparsa kötü bir oğul, o zaman insanların dilini tutamaz. Böyle bir insan yaparsa insan mutlaka itiraz ederler insanlar. Babasına nispet ederler ki filanın oğludur bu. Filan kötü işi yapıyor. O kötü oğlu babasının adını kötüye çıkaran kendisi olur. Aynı şekilde kendisi bir cemaate giren birisi o cemaatin yüceliğini gözlerinin önünde bulundurmazsa ve onun aleyhinde davranırsa Allah katında cezayı gerektirir. Allah yakalayacak ve ceza verecek Allah ona. Çünkü o yalnız kendisini helakete atmaz. Diğerler için dahi kötü bir örnek olarak onları saadet ve hidayet yolundan mahrum kılar. Onun için sizlerin ne kadar gücü varsa Allah-u Teala'dan yardım dileyiniz. Ve bütün gücünüzle ve kuvvetinizle zaaflarınızı gidermeye çalışınız. Aciz kalırsanız orada sidk ile yakin ile el kaldırın ki huşu ve huzu ile kaldıran el sıdk ile kaldırılırlar, boş geri gelmez. Dua ettiğiniz zaman. Biz tecrübeyle diyoruz ki bizim 100 binlerce duamız kabul olmuştur ve oluyor da. Bu kesindir. Eğer birisi kendi zatında hem cinsler için hem dert ortağı hissi yoksa o cimridir. Eğer ben bir iyilik görüyorsam ben ağlayarak insanlara göstermeliyim. Ben perva etmemeliyiz ki birisi ona göre amel ediyor mu etmiyor mu? Onun için bizim her amelimizden ispat olmalı ki biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine gelerek kendimizde güzel ahlaklar yarattık ve insanlara söylemeliyiz. Ve tebliğin yolu da budur. Allah-u Teala bize takvadan üzerinde yürüyerek kendi ahlaklar üzerinde değişiklik yaratarak ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Resulullah'ın güzel ahlakını önümüze koyarak ve güzel ahlak vasıflarını daima belli etmeye çalışsın her zaman ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın arzusuna göre hayatlarımızı geçirenler olalım. Namazdan sonra ben 2 cenaze, gayip cenazeyi kıldıracağım. Birisi Sayın Lütfur Rahman Mahmud'un cenazesidir. Amerika'da yaşıyordu. Miatar Rahman'ın oğluydu. 27 Mayıs günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Beyra'dan idi ve dedesi Hazret Mia Kerim'din radıyallahu anhu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarından idi. 1894 senesinde biyet ettiydi dedesi. Bunun karısı Talia Hanım biyet ettiydi babası kocasıyla birlikte dedesinin karısı büyük annesi fakat tam olarak teselli bulmamıştı. Bir rüya gördü. Talia Hanım vardı adı
rüyasını dinleyerek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bu rüya gören bu kadın जिस औरत को ये ख्वाब आई मगर उस औरत को मुझ पर कामिल यकीन नहीं है वो ख्वाब आई थी tam olarak bana inanmıyor. Rüya gördüydü. Ondan sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişine, beyseti üzerine tam olarak inanmıyordu. Dedi ki eğer tam olarak bana inanırsa Allah-u Teala ona oğlan nasip edecek. O Kadiyan'a gitti biat için ve Allah-u Teala ona oğlan verdi ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun adını Ataur Rahman adı koydu. O da Lütfur Rahman'ın babasıydı. Uzun zaman Talimul İslam Lisesi'nde ders verdi, fen dersi. Ben de onun öğrencilerinden birisiydim lisede. Büyük oğluydu, Miya Ataur Rahman'ın büyük oğlu. Damul Ahmediye Pakistan'ın da birçok yerde görevlerde hizmet bulundu. Alminar ve Halid'in müdürüydü. Sonra Sierra Leone'e gitti. Ve orada Cemaat Lisesi'nde çalıştı. Uzun zamanları Sierra Leone'da kaldı. Sonra emekli ayrıldı ve Amerika'ya gitti ve oraya yerleşti. Yazı ve konuşma her iki yetkisine sahipti. Onun konuları Al Fazıl gazetesinde yayınlanırdı. Çoklukla. Mucib Mahmud Asgar diyor ki bir seferinde Pakistan'a geldi ve Hilafet Kütüphanesi'nde, Hilafet Library'de referans arıyordu. Dedi ki Amerika'da İslam ve Kur'an'a edilen itirazlara ben cevap veriyorum, referans olarak gönderiyorum. Genellikle gazeteciler benim makalemi yazıyorlar. Lütfur Rahman dedi ki, beyan etti ki benim makalemi tab ediyorlar. Ve bununla alakalı olarak ben bazı referansları arıyorum Hilafet Library'de. Tal Mucib Raşid de yazmıştır. Çok derin mutalası vardı. Çok bilgisi vardı. İngilizce ve Urducu tam bilirdi. Urduca'da çok alimane bir şekilde makaleler yazardı. Bilgisel noktaları aramaya çok arzusu vardı. Cemaatin kitaplarını çok okurdu. Çok bilgi sahibiydi. Halil Mubaşşir Sierra Leone'da misyon, in charge misyoner idi. Diyor ki 20 seneden fazla zaman biz beraber geçirdik. Ben yakından onu gördüm. Çok kibar, münkesirul mizaç bir insandı. O kadar kibar idi ki benim elimde kelime yok. Ben onu beyan edeyim. Ve bu mübalağa değil. Bunun durumu aynen böyleydi. Allah-u Teala ona konuşma ve yazı yetkisini verdiydi. Sonra Ahmediye Lisesi'nde müdür olarak da yaptı. Önce hocaydı, sonra müdür oldu. Çok güzel bir şekilde bütün işlerini yaptı. Namaz huşu ile namaz kılardı. Allah-u Teala'nın nimetlerine şükür ederdi. Çanda verirdi. Sadaka verirdi. Mal her bütçede, her yerde malını verirdi. Özveride bulunurdu. Hilafeti çok severdi. 4. halife 1988 senesinde Sierra Leone'a gitti. Tur yaptı. Orada dahi methedilmeye değer hizmetlerde bulundu. Bu zat Emirül Mu'minine o kadar diğer insanlar için örnek idi, nasıl sevgi, saygı gösterdiği halifeye. Buraya dahi geldi. Benimle eski alaka vardı fakat hilafetten sonra bunun durumu tamamen değişmişti. Tavrı. Fazıl Ahmet Şahid Bey dahi diyor ki bir defa bir Hristiyan bir Boğa'ya geldi ve orada farazi mucizelerden bahsetti. Kendisi yazılı olarak cevap verdi ve Hristiyanlar cevap veremediler. Gayri Ahmedilerin imamı dahi çok memnun kaldılar. Allah-u Teala kendisiyle mağfiret eylesin, derecelerini yükseltsin ve evladını dahi kendi hayrını cari etmeleri kendilerine nasip eylesin.
İkinci cenaze Mirza Ömer Ahmet'in cenazesidir. Sahibzade Doktor Mirza Munavver Ahmet'in oğluydu. 5 Haziran günü öğlen Tahir Hart Enstitü Hastanesi'nde 66 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Saat 2'de. Bu benimle yaşıt idi. Benim dostum, biz beraber oynardık çocuk iken. Çok iyiliklere sahip idi ve hilafetten sonra özellikle ben gördüm bir akraba olmak, yaşıt olmak. Buna rağmen çocukluktan biz beraber kaldık. Fakat ondan sonra halife seçildikten sonra bana karşı onun ihtiram durumu ve sevgi tamamen bir örnek haline geldiydi. Allah Teala derecelerini yükseltsin. Amin. Onun evliliği Amtul Kafi Hanım Seyyid Ahmet'in kızı ile oldu. Bu da Hazret Doktor Hazret Mir Muhammed İshak sahibin torunudur radıyallahu anha. 3. halife nikahını kıydı. 5 çocuğu vardır. 3 kız ve 2 oğlan. Bir kızı, en küçük kızı Vakfe No'dur. Güzel iş yapıyor. Bir kızı burada Londra'dadır. Doktor Feriha. Doktor Hamad'ın zevcesi. Ve Lacna'da değişik görevlerde bulunmuştur. Onun kız kardeşi vardı burada. Hamtul Habi, Doktor Hamidullah Han'ın karısı da cemaate hizmet edendir bunlar. İstiyordu daima ki vakf yapsın. Fakat ben halife seçildikten sonra bana geldi ve vakıf yapmak istiyorum. Bunun yeteneklerini ben biliyordum. Onun için ben vakfını kabul ettim. Ve Ravvata ona naib sadr umumi olarak görev verdim. Allah-u Teala'nın lütfuyla çok güzel bir şekilde bu görevi üstlendi. Bu orada görev yaptı. Onun karısı diyor ki bana dedi ki ben mektup yazdıydım, kabul edildi. Sonra ben ona bazı nasihatlerde bulunduydum. Oraya giderek nasıl iş yapmalısın ve uzak mahallelerde, özellikle Rabbah'ın uzak mahalleleri vardır. Bazıları mahrumluk hissini hissediyorlar. Onlara dikkat etmelisin. Hayatının sonuna kadar bu görevi üstlendi ve güzel bir şekilde üstlendi. Ve oranın insanları, fakir insanları dahi çok memnun idiler. Çok kibarlık vardı zatında. Ve muameleyi hemen anlardı Allah-u Teala'nın lütfuyla. Çok güzel bir şekilde muameleleri hallederdi. Görev Sadr-ı Umumi dahi yazmıştır. Bazı muameleler, zor muameleler biz ona verirdik. Ve o da en güzel bir şekilde onları yapardı. Ve her iki taraf razı olurdu bunun sözünü dinleyince. Bazı kimseler derlerdi ki biz ondan karar aldıracağız. Çünkü her insanın sözünü dinleyerek çok insaflı bir şekilde karar veriyordur. Çocukları, yabancılar olsun, kendi çocukları olsun çok sevgi vardı. Şefkat gösterdi çocuklara. Hilafet ile alaka vardı zaten. Bir örnek bir alaka demeliyim. Çocukları dahi aynısını yazdı, karısı dahi yazdı. Diğer yazanlar dahi yazdılar. Son hastalık anında kanser hastalığına yakalanmıştı. Zaaf olurdu. Biraz iyileşince hemen büroya giderdi. Çünkü buraya geçen günlerde buraya gelince dedim ki büroya gitmeye devam et. Dedi ki halifenin emri vardır, onun için mutlaka ben büroya gideyim. Hastalığına aldırış etmeden, durmadan büroya gitmeye devam etti. Ve bu esnada dahi
hasta olmasına rağmen çaba ile kendi görevini yaptı, çaba sarf ederek. Kızı diyor ki buraya gelince doktor baktı, dedi ki sizin hastalığınız çok tehlikelidir. Dedi ki tamam, Allah-u Teala şifa veren odur. Ne zamana kadar verirse hayat verecek. Ben hiç üzülmüyorum. Doktor, İngiliz doktor hayret içinde kaldı. Öyle hastalar bazen üzülürler fakat bu da çok hafsala ile söz söylüyor. Aynı şekilde Doktor Nuri Bey de yazıyor. 3 hastalığı vardı. Şeker hastalığı, kalp ve kanser hastalığı vardı. Ciğer kanserine yakalanmıştı. Fakat çok cesaretle bütün hastalıklara göğüs gerdi. Nuri Bey diyor ki bazı güzel ahlak vasıflarına sahip idi. Ben onu hastalık anında dahi müşahede ettim. Hiçbir zaman şikayet etmedi. Daima bana derdi ki elhamdülillah ben iyiyim. Doktorlar ve misafirler gelirlerdi. İşaretle oturmalarına işaret ederdi. Yanıma oturun derdi. Kamer Süleyman diyor ki 4. halife vefat edince ben Londra'ya geliyordum. Bana bir zarf verdi. Üzerinde yazılıydı. 5. halife Halifetul Mesih dedi ki bu bana biat mektubum vardır. Kim halife seçilirse ona ileri sürün bu mektubu. Bir kesin biliyordu ki hilafet nizamı caridir ve haktır. Sadr Umumi dahi yazıyor. Çok iyilik vasıflarına sahipti. Ve kendisine hangi iş havale edilirse onu yaptıktan sonra rapor vermeden rahat duramazdı. Aynı şekilde diğer yazanlar dahi birçok insanlar mektup yazdılar. Kibarlık, aciz olması, sevgiyle karşılaşmak, hilafet ile olan ilişki her konusu, her birisi onu yazmıştır. Allah-u Teala derecelerini yükselsin ve onun çocuklarını dahi onun iyiliklerini devam ettirmesini ve hilafete bağlı kalmalarını kendilerine nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.